minutes, go second round. Three, four, in 7 minutes, the news around the world seven times. For those in the north, for those in the south, for those in the east and the west. Those in the urban, those in the rural. Tukutuku vinaka i Jisu Karisito sa sagai tiko ga. Keda sega ni rekitaka na ka vinaka. Sa dua na ka na kusa ni yavada. Meda lai kaya, o ka qo e vaqo, o ka qo e vaqo, o kaya vaya. Io, kedaru mada ga, a drau ni uludaru me sa na tauku, a dui tautau e tovala rawa. Ke tabaki na pepa e vo ga. Emeni. Qarauna me kakua ni kusa na yavamu. Ena kauta na ka ca. Ke dua na ka mo kauta, mo kauta na ka vinaka. Ya na vuna e kaya kina ko Paula na iyaragi. Naba tolu, dou vakaivava ena ivava ni tukutuku vinaka ni veivinakati. Take on the shoes of spreading the gospel of peace. E sega ni tukuni vei keda meda kauta na ca. E tukuni vei keda meda kauta na vinaka. Sa vinaka o Jisu. Sa vinaka na Kalou. Sa totoka na Yalo Tabu. Ya na ka meda kauta yani. Kaya na iVola Tabu, e cata na Kalou ni ko kauta tiko na ca. Emeni. De dua e dua e vakarorogo nikua. Vaka ko dau vakataroga se o vakarorogo mai na television, ni na lai kaburaki na television. De dua o vakarorogo tiko mai na social media nikua, dau vakataroga tiko ni so na ka, yaco na bula, yaco na matavuvale, yaco na bula vakaveiwatini, yaco vei iratou na gone, yaco na noda koro. Check-taka. Na cava keda dau kusa? Da lako yani na vanua ni veitalanoa. Sega ni dua na ka vinaka e veitalanoataki tu. Da lako yani na vanua ni vakasaqa. Sega ni dua na ka vinaka e veitalanoataki. Da lako yani na vanua ni soso yaqona. Sega ni dua na ka vinaka e veitalanoataki. Da lako yani ra dabe toka turaga. Sega ni dua na ka vinaka e veitalanoataki. Vakamelei ga o ka qo, dusia o ka qo, vosataki o ka qo, vakalewai o ka qo. Qarauna. Na ikalima ni ca e cata na Kalou, valavala ca e cata na Kalou, sai koya na yava e kusa rawa. Kusa. Haleluya. Vakacava na nodaru bula ena bogi ni siga nikua? Au sa vakarau mai tinia na kena ikaono. Mai tale ga Soji.